Kardo Nilimonjerong pipi piniberta arjuponita. Forest Department along Bang Pharoka Thomso says Chokamarotoma Phan Sokos notice ke pali pathak pini CCF aphan pin puralo people. Kedam tang Forest Department Karbi Anglong Autonomous Council along Obarim Principal Chief Conservator of Forest Abhijit Rabha ki do hot aron rimati illegal pen kipi do pik pusi peklangpon. Kedam tangani bangso illegal appointment along bang pharo kre phoso se pusi paklang ponlo lapen non puthot ke AC Forest Department pen bang pharo ke thomso se atma phan sokos notice pale ponlo bangso sokos notice ke pale ajok ke phobe ka tumpen ning kang samse mate bangso sokos notice ke AC pen chen thudet nangji pusi lamthe chepeklang pon Pini puthot alang litum chingrum si bangso pathak kera ponji aphan pin puralo pipondo ke phobe ka tum pen pherang ke no kachathan panateng ke nilitum ningkan kep krepo soselo ke claim that aphi non nilitum bc choklem thek jilang bangso sokos notice tami nilitum lamklar paklang pono bonta bangso sai ke nilitum aphan nangka pachiklem long nang ji puta lamthi chepeklang pon lapen sokos bang Council atum chien detsi sai nang paklem long nang ji pusi ke phowe ka tumpen ke ECCM Dr. Tuliram Rong hangaphat juningri pedopot. News text report Karbi Anglong News. Kosang pajir krai la ana ningkani tum choklem that loan cho and that hem chu buche at jat at si la si no na bang ni tum ka atumi the press release pira ko pini ta PCCM sar no che bang thulo je mane ni tumhan isi bang ke BDC re banang rap du ning polam lo jen jong si nili tum hanang than pete ko anma ki sung ke boy ji nili tum ang ton ben memorandum chupilo ako in personally verbally ta nili tum chupulo la pen no la pulang ik tha la hai arleng ke sar tum kat thek lang ma lahai tung kat thek lang ma lahai tung asuma re chi ora porlo no lahai tung le kat nang purhi nang bote nasi lahai tung ga ning do la atung e badelo nili tum ta ning ave ke la pen la dak isi nili atu we glong ha nang li tum ta media long thek long po isi order papas government of Assam pen jun tu mane ladak do nang li tum ta long ko media long de je mane third grade pen fourth grade ke kapeni interview ave det pen ta mane recruitment personally piloho without holding interview po laso putak masi isi pen lang dalo ding litum han CM sar nang rap mi hala so rule pen lang da ko 6 schedule area mati CM aja kong ko ane ni lita tumi ning jelo CM aja kong ko ane ke the alang tumi sia rastari me atowari me ni tum hala so pen nang pa jog i phan ako reasoning bote non la solo jundu kache papas do la da you discontinued of ha third grade and fourth grade ke interview ave det pen ta isi pen mane documents verification doing fraud kali mane fraudulent system claim nang ni hesta me nitum han qualification nang lang pen nitum han lagile departmental isi interview ben itu manang pime kesa lasi nili chuning rila tumi da chuning rilo pini chuning rile thotlo nili tu manang ra vek ning kisung ong no nili tungke chiru re cho lo ajhek de me ke jang da hanti belo jata belo ining alo ka chiru lok lo che paklang hi thek thei cholo lasi do ana nili tum hanang chi to dun vek ning nang ra vek na ko CM sar hana chuning rilo alang li me o ini ning me pik a karbi ara than ching hon pik lasi nili tum ta ning klong bensi isi pen ke lan so se padunang pa chuklem nang sar CM sar lan se pachari nang rat pu nili tum hanang palang nang pulasi la so hin ben nili tum do ana chuning rilo nili tum hanang lang vek ning nang ra vek ning sar ho de nang rap ning muni thi ja nang se ho de chuning rilo nang selo se kasi soba phanta phoyate phomang nang pachuklem nang po nang than the de nang reply ke chipi po formally jones officially aron se no PCCF sar nang pulo officially aron dam ning so ko sang hang lo ni tum mane he reply ji ready bom lo ni tum chipi junji ada me chipi de phida kupito nang vi pone da ka fere so dolang kisuman ben pubaralam kali karjulong do ni tum je mane terminal order thenglap lo soko se ke hangi si mene ami thang than justif formalities justification chipi phanja sokos pilo pu phanchot mo ande lason je sokos ka chipi da kubisi ning aro ning the dolang ni tum pining tang pu cholo bo chipi ji ni tum anu tin ta chipi ji tata mi las kipi pen ili tum mane di la support satisfied fe bra pu bang ka lilo nang lang pitha ko la sokos ke sokos to se tami nili tum non verbally sini tum rat nang chi thur pak lo joni tum ko an ma ke photo me la si CM sar nili tum hanang lang nang ji ako la so asokos ke nang withdraw si mesen pen nili tum han he di ap kaya teng he di na pa chuklem long nang ji nang pa storm long nang ji lan
ang jokhan se rong along analo ang pi ing namainar hidi sok choret per thia thak kedo muni datum ke lukhilo me pensi kereng I la pen sai si tame chutiki bomlo chutiki bom pen jong si ing namainar nang chupi bom polote sai chutiki ta chutiki nakason si mandat pu lason si phai kuni ni phai isiar ni lakhain ko ra throk dor bagri MSC constituency angkang ang jokhan se rong along analo ang si ing namainar bang pen hidi sok pinangan chupiti kanglo lapen ke dai thoreria lom irong wet kali nampi ke dai ke dorong atum rong phodu laki ang jokhan se han buka ang jok pirang sar thirong pi arlong pira larong phora ratum kasik sak thitan khangjang lo lasi lapu foresta watum same chirok tok penle 200 ti mesen jibuta hawara ratum pen tuning report lapen ke pini abang ke tong se kot pen men te bokhet dai thor forest beat officer Lawrence Phangchu birta long si forest hai khia tuma phan chitoi dun pen rongara ratum pen compound si puthot ing namaju toy joilu lasi hawara ratum ta forest department atum mati dai thor forest beat officer Lawrence Phangchu phan tuning report laki non sokki mena hotki duty chiklem pon wer thapasi beat officer Lawrence Phangchu phan tuning report lasi dai thor forest beat officer Lawrence Phangchu ta rata thengno chichak ponno un anpen bor iponpo duty chiklem ponji aphan pusi chichak dunlo lasi hawarara tatumta beat officer Lawrence Phangchu phan choro lo puta ningji ponrenti West Karbi Anglong District Congress Committee hinpen non head jong WKADCC along VP ang hoi kipek ponjoy sing timung aphan karchodam West Karbi Anglong District Congress Committee hinpen non head jong WKADCC along VP ang hoi kipajir ponjoy sing timung aphan West Karbi Anglong District Congress Committee hinpen Secretary Chotro Singh Teron organizing lapen alang li risang ho tumpen akimi VP Joy Singh timung aphan poho pen archopon labang so phi pherang kyang no nangapachini dunke lapuson henlo Kheroni pen Sarhon Teron Karbi Anglong News niri dak akehai Joy Singh timung alang liphan patumi nilitum West Karbi Anglong District Congress committee along arpu vice president arpu dunmei phu arpu nilitum pekpon lo lapen nilitum alang liphan arpu ge pekpon pen nitum West Karbi Anglong District along pustame ansose jakong chilong po lapen keklem ke damalong pustame ansose ingtang pon po Congress party asong West Karbi Anglong pusinitum ning thelo lapente lasopo sinilitum alang liphan nangar chulo nili as a general secretary hin pensimen non karchu phan alang lilong na humri lo pen archu long lo lapen thu nilitum West Karbi Anglong District Congress Committee hin pen dak West Karbi Anglong LA segment along at present 20 boy thalang so long West Karbi Anglong District as a whole pen 298 a polling station do 2 lakhs above voters do lasong bong pen non nilitum decision recently nilitum decision and etlo mondole Congress pahare Congress laso obhijan laso bang nilitum atumi join extended long nilitum decision dengpon lo laso mondole Congress pahare Congress obhijan laso a program non tarik trok pre achiklo tarik trok November achiklo tarik trok pensi amri pensi chengpon po amri dwaramla socheng chinthong rongkhang bithung kopli hamren lapen amreng la nota homosilong stamen nilitum massive a program kedeng ponjia phanitum chisik pon etlo ar puta chebak etlo lasi labangsu mondole Congress mate pahare Congress a program along nilitum akhalo je along tin homosti penstame BJP a funding ke dok de mate ruling a government funding ke dok de pen Congress along na chipa ok dunjia phan non nilitum phan arniwang apor tin ghonta tin samenitum phan nang contact boy lasi
amri pen kat keceng hut pusame amri long same nanga chipa ok dunji belek asong pen na chipa ok duni same chisik ding dang lo la si solar taxi long sirkep homosti do nitum west Karbi Anglong long sirkep long same nilitum along nanga chipa ok dunji pine APSLC BJP etum pusame na chipa ok duni phan nitum phan khobor nang kuriboy lo la pen nilitum same Congress 2024 MP election badule candidate long pustame mesen pen kape hai ponji phan nilitum arni wang ta dode sang se cherok tok pen nilitum claim pon lo la pen ke Karbi Anglong arat atum akisung mate west Karbi Anglong arat atum akisung atok anu towar kawe me kawe lang kijun mowe pen kisu ki un ke dam ka chewang han lu han kejor la so ke dam ke wang towar ka selam pipe la BJP government atum la bangsu abang rat atum nilitum phan arniwang same ke damaling same nilitum phan nang than dun lo la si la so BJP government nyong si do bom pulong te rat aphan panungkuk la pen rat aphan pisung lok apot la si rat atum ta chinilo non la si rat atum non congress along sinanga chip pa ok dunji phansi bang putin tum same non aning saktuk pen cherot kut pen ni tum long ke wai phan bat ni tum same ke deng poni phan chisik pon lo la si non pang cheng pon po la pente angkur phelong BJP phana bang ke helang si congress government mate alliance government abang dak all india basis along pusame la pente dak assam state along pusame la penon da Karbi Anglong autonomous council long pusame ke claim ke dam la so nilitum kache theklong tengte BJP phan angkura phelong helang pon unpo pusinitum chemat hapon lo la pen ke along tin homosti stame development ke awe veklo pot la si development na bangke congress jong si awe pulong te development masi awe lo la bangke rata tumta non chini pamikalo la si non mantusi Hemairong Piero Maker, John Bida Terang Ahemalong Kidodon Sarklim Diso, Ing Boden. Sarapatare Misi constituency ke paro lakha ke thom dilao jan Hemairong Piero Maker, John Bida Terang Ahemalong Kido Mate Sarklim Diso Anya Mihaya Hemalong si, Ningka Nisi Susi, An Dodunlo, Bonta Nona Banki Kupiko Son Penone, Kidam Tang, Pai Chiklupen Kupiko Son Penone, Anya Mihaya Hemalong Pen Bar Juisi, Apayania to Manghu Prongsi Kamatha Konatong Kidolone, Kupiko Sontong, Kimanlone, Pinangan Chiriponlo, Bonta Tang Nada Berta Chilong Ledalo, Bangso Jokasar Pietumpen, Madule, Take Longa Bang Link Sitame, La Bangso, mobile number along 8099247369 60011522296 along Birta Kipi Ponchi Aphansi Perangke Thengno Chuning Ripon Lasonsi Arong Binongki Jane Miligarong Amekar Karlitang Komol Tiso Lapen Sundiris Phangchopi Asopo Sarklim Tiso Artaninkan Great Roxy Lapen Police Station Mukoilum West Karbi Anglong Asor Bokajan Pen Sarkurubi Karbi Anglong News Nili pini ani nang litum pirangke tu panang ajo panang kok kela pohelo nili supo sarklim ladak ani tu hamsi kido ani ke lahirlo lasi ladak ke doning kani sirai beng ne dolo kido anke ladak tang se kosono ne alang dam juilo piniar ni agos tarik ke sipen ke dam piniar ni ta methang khobor talong le derlo thang khobor ta veterlo lasi nang litum pan nang lang pidon thegi mane nang ri pidon thegi mane posi nang chuning ri lo pirangke tong pan sitame la pen mane sitame nili supo sarklema pha an arta ke ningkan kret roxy lo la pen ke kaporhi ke ave so luhi son sido banga jat alam ta ke thek utagali la simane thek longa bang do positame nang so photo pe nang so contact number pe nang litum nang nilitum phan puthok nang than thung pachini thu sote adoka ve phan sita me churu ko akisara men la pen sar pie men la pen kodak tong arong nedi thani gima nili kido ke non bang ke
pu west mukoilum sikit do bili karong lat hemen ke bar ke kupine aphan chi dam bama mate badu ta phana than dengan ke lopuson ma aprang ke putikang ko ani tum phan ke ku ne chong dadun ji ku selang ke pu sita me ke dam arni bang ke alang ani tum han than kang ke anjit pi tum han anda than kang ke dam joy son si ciman lo la si nono bang ni li tum bang ke mang ku prong lo ku rong si ke ri bom lo te bok te rai an ke ni li tum ri dun bom sita me long le det lo la si nono bang ke nang li tum phan nang chinki nang chithan nang kok lo tangte also ke arideng ke dak pen ke bar hot mobile son chipon doma mobile ke ave te ajil po dum han birta pini en loma kona si dam chini dun mene tum anda chini dun de pusi nang ke tham te non nang le tum kamatha ke kupine hola puta lele ma la son pine la son sin nang le tum ke kamatha la son ma mane ne li tum long ta nang le det lo la sidak ne neng tum bang ta borang pitu lo ku son lo maneng nang tum long ta nang le la dak ta che wang we la si ri du nang ji bo po ku borang pilo masin ni lita nang chi ri tu lo tangte nang le tum la so puthak thana long missing complaint pini pidam long loma pidam long le lang ne li tum me thang se chi ri joy bom lang han nang chiki nang kok lo Khel maharan hanjang langso ke pathu aklamalong ke chengpon phaikuni ni phai isi ben ke thomanian khel maharan ke pathu hanjang langso pathu aklamalong ke pathu ke chengpon khel maharan ke pathu ponji lake athletics football kabaddi volleyball lapen kaprek ke pathuta pathu ponji do Pinila bangso khel maharan ke pathu kangpu pona mai long aluhi atum kachatong don lake MSc Madhuria de khel phukon Bokajan STO civil Dipahuti Bora DSO Relief Ronghang HSA Amai Phu Jiwan Chandra Pathak Rajan Rongpi Bokajan Municipal Board Chairman Binut Kumar Sah atum pen chenglok ke thigiding atum chitong don si kangpu RDP dunlo MSc Madhuria dekhil phukon ahin pen ke pathuari soi jangatoma phan aning pathedut hanjang langso ke pathuak lamalong ke haidun aterang atum anke district along pathudun longpo district along ke haidun thu atum anke state along pathudun longpo pota than pachini pon Bokajan pen sarkuru be Karbi Anglong news